No van a tardar. No van a venir mucho, pero van a venir los mejores. Tu madre, tu hermana, alguna novia, los amigos de la escuela, un compañero de trabajo. Los interesados no van a venir. Esos que planean cuánto funeral haya la vida para quedarse con algo del muerto. La corbata. La caja de preservativo. Las cartas que leían para leerlas en grupo y cagarse de risa. Esos no van a venir. Si estabas en la ruina, flaco, apenas tenías donde caerte muerto. Dichoso de vos, pibe, te vas al hoyo tranquilo viéndote la gastado toda en vida. Sin mina que sufren, hijos que lloren. En bolas. Como aterrizaste, como una puta te parió. El gordo Méndez, él va a venir. ¿Te acordás en la escuela? 80 kilos a los 14 años. ¿Me querés decir que le das de comer ese bestia? Flaco, si me dejás que te copie, te regalo una hamburguesa. Flaco, ¿me ayudás a resolver este problema? Flaco, si no querés que te reviente, decime dónde está la capital de Venezuela. Pero es igual. Flaco, sos un amigo. Flaco, sos un hermano. Flaco, sos un pan. Y después, en el recreo, tuviste que escaparle una semana para que no te masacrara. Hasta que te encontró en el baño, te arrinconó y te hizo cantar apretándote la bola. Flaco, cantame el himno nacional. No, mejor. El Danubio Azul. No, una más fácil. Silbame la comparsita. Flaco, ¿no te dijeron que sos un desorejado? El gordo era de oro. Como defensor del equipo de fútbol era impasable. No se movía. ¿Pero qué importaba? Si para pasarlo casi había que dar vuelta a la manzana. ¿Y cómo te defendía en la escuela? Como vos eras estudioso, lo más vago, te odiaba. ¿Y quién se iba a animar a meterse con el gordo Méndez? Que venga el gordo. Así por lo menos, para no llorarte, nos ponemos a hablar huevada y nos reímos a costa tuya. Como esa vez que todos se fueron al prostíbulo y vos te escapaste. Y durante un año no te sacaron el apodo de marica. El flaco maricón que se escapa de la puta. El flaco maricón que se escapa de la puta. El flaco maricón que se escapa de la puta. El gordo te daba la razón. Pero no podía decir nada, sino él también lo iba a tirar de mariposa, de marica. Nosotros, desde entonces, ya lo sabíamos. El amor no es la concha. Claro, la concha tiene su encanto, su calorcito, su aroma. Pero el amor es otra cosa. Se llamaba Amelia, la esposa del gordo. Amelia Juárez, mexicana. Linda hembra, pero más jodida que Pancho Villa. El gordo se derrumbó cuando su mujer se fue. Se dejó andar, se puso a chupar, lo perdió todo. Se hizo putero, despilfarró todo en prostituta. Él decía, mejor pagar para que te la chupen que chupársela una que te pegue. Así decía. Pero él no le pegaba. Vende la manso. Ella más bien le daba con lo que encontraba a mano. El plato, la escoba, la plancha. ¿Será una costumbre mexicana? Vaya uno sabe. El gordo se va a poner el traje, la camisa,
la corbata, va a comprar flores y se va a venir para acá con los ojos lúcidos y la jeta fruncida para no llorarte. Y te va a decir, guacho, ¿por qué vos primero? ¿Por qué así? ¿Pero cómo, flaco? Si vos eras inmortal, brillante, te sacaba 10 toda la materia. Todo, esperábamos verte salir en los periódicos como hombre de opinión, escritor, cagamierda. ¿Qué hiciste de tu vida? ¿Por qué dejaste la universidad para hacer títere en política? ¿Por qué te fuiste del centro a romperte el lomo a los barrios? ¿Quién te dijo que era importante tu opinión y tu acción para cambiar las cosas? Si hace como 1000 años las cosas no cambian. Te arruinaste la vida. Te identificaste con la mugre y terminaste enmugrecido. Sin un mango, fuera del país por año, comiendo caca entre un pegote de afiche y una manifestación de protesta. Cambiar al mundo, huevón. Hubieses empezado por vestirte mejor. Más fácil vender una enciclopedia que transmitir una idea. Todo por la causa. Esa fue la causa de tu úlcera, de tus complicaciones, de la faena que te hicieron los doctores, del estómago del tamaño de un poroto, obligado a tomar la lechita como la cría y muy feliz. Siempre en la brecha. El gordo no podía atenderte. Es buena gente. Pero él solamente piensa en comida. La primera vez que se enamora de los besos, le vino el hambre. Su programa romántico de salida era llevarla a comer hamburguesas. Si viene el gordo, te va a romper los huevos. Mientras que vos se lo rompiste a tu vieja, estuviste genial. Moriste 10 minutos antes de que la vieja llegara con el culo en la cartera. Se desilusionó porque no pudieron confesarte y darte la extrema opción. Ella creía que agarrándote la última, vos te ibas a ablandar y que iba a regresar a su casa con un hijo en el purgatorio, por lo menos. Algo así como haberse salvado del descenso. Mientras que ahora, flaco, ni Dios te salva del infierno. ¿Qué vas a hacer con tu vieja? ¿Matarla a ella de creyente? ¡No, flaco! Vos ya hiciste lo máximo. Estirar la patita 10 minutos antes de que llegara. Con los arneses, el coro, la musiquita, la hostia, la Biblia, la sotana, la pechera. Eso es teatro, nene. No lo que vos hacías. Los curas lo entendieron todo. Están en la vanguardia. ¿Vos fuiste a misa últimamente? ¿Quién cree en ti, Señor? No morirás para siempre. Los cánticos, la velita, te debilitan con el ayuno, te hacen participar, te cobran. Hasta el Estado subvenciona buena parte del show. Perdónenme, pero yo no creo en la extrema opción. No puedo creer que basten 2 gotitas de aceite en la frente de un moribundo para justificar toda su existencia. Si existe. La extrema opción es el óleo de la nobleza con la que realizamos todos los actos de nuestra vida. Salgamos, flaco. Aunque sea una vez, salgamos juntos. ¿Sentís? Estamos en tu ciudad. ¿Quién te dijo que la patria de un hombre es su infancia? ¿Sentís? El olor en el río.
Y el viento, calma, paz. Eso necesitabas antes de morir. Una hamaca entre dos paraísos. Y el aroma penetrando en tus pulmones cansados. Tu hubieses muerto solo, pero con Dios. Dios, con letra minúscula y vieja, porque el tuyo es gerente de un supermercado. ¿A dónde estamos? Estamos frente al cine Lumière. Iba por los viernes a la matiné, con los bolsillos llenos de pastillas duras, y mete a tirar a la gente en la cabeza. Entrar al cine era una odisea, con los acomodadores que nos perseguían por toda la butaca. ¡Pará, flaco, vení para acá! ¡No, flaco, que está el ¡Bueno, flaco, que está el pelado! Y cuando nos agarraban, nos llevaban contra la pared. Nos revisaban de arriba abajo. Y si nos encontraban un solo proyectil, nos sacaban a patada. Y ni siquiera nos devolvían el boleto. Y cuando te colaba la película prohibida, doble programación. Hotel de alojamiento y la mujer de mi padre con la Isabel Sal. Con la escena de tacita que vendía la rueda de auxilio para pagar el hotel por hora. Y la Isabel, culo en punta, meneándose, sacudiendo las tetas, bailando. Y vos te dormiste, flaco. Roncaba. Media hora te duró la excitación. Tuvieron que contarte el final de la película. Y cuando íbamos a la plaza, los sábados a la tarde, y veíamos pasar esos adolescentes serio, engominado, triste, y nos jurábamos que íbamos a ser así. Y no entendíamos de dónde sacaban tanta tristeza. Lo que pasa, flaco, es que vos nunca habías acabado, no habías eyaculado, no conocías ese poder, ese placer, ese dolor absoluto de sentirse solo y saber que cuerpo y alma han sido concebidos para conocer a una mujer y morirse solo. Al fin de cuentas, debe ser algo muy triste. En el fondo tuyo, ahí donde reside lo inexplicable, lo que no puede decirse. Vos desayunabas con la tristeza, le pintabas los labios, le acomodabas los cabellos y la vestía de soledad para que te acompañara entre la gente. Y ya no bastaron tu trabajo, tus ideales, tu solidaridad. La gente que te había acompañado en tu fatiga te había abandonado, había renunciado, se había dedicado a criar barriga, estatus, hijos. ¿Por qué amaste tanto, flaco? Demasiado para haberte muerto solo como un perro. Quizá en eso pensaba cuando y un día decidiste ver que se sentía haciendo pena. Y así te encontraron, balanceándote, con la lengua afuera, los pantalones cagados y el último polvo en los bolsillos. Pero tu viejo te va a reprochar lo mismo que vos te reprochaste siempre. Tu quilombo con la mujer. Porque tu viejo fue hombre de una sola mujer. Pero vos, flaco, deshojaste demasiada margarita.
Solamente a un huevón como vos se le podía ocurrir enamorarse de la única mujer que no lo amó. No te bastó la fila enorme de hembras que no deseaban otra cosa que la llamé, la invité a salir y la inserté en el parque. No, tenía que complicarte la vida. Más aún con la política. Hablando en nombre de los oprimidos que no te daban ni la hora. Haciéndote el macho con los que tenían poder y dinero para dejarte sin teatro, para hacerte migrar de un lado al otro, con tus quimeras, tus títeres, representando para los niños las mismas funciones de siempre. Pero tu títere, tu teatro, no era bueno, no era un oficio, era el destino de muchos que como vos lo quieren todo, expresarse y vivir, contar historias para dejar la jeta abierta, éxito, fracaso, qué palabra de mierda. Mirá, los poetas hacen un viaje hacia adentro, pero los titiriteros, los saltimbancos, los actores, hacen el mismo viaje 2 veces al mismo tiempo, hacia adentro y hacia afuera. Tu último año estaba débil, enfermo, con el enamoramiento que te asesinaba. No podía dejarte de joder y buscarte otra mina. No podía pedir ayuda. Sacá un anuncio en el diario que diga: soy inofensivo, soy bueno. Por favor, créame un poco. La tengo así de grande. Me conozco el Kama Sutra de memoria. O decís soy rico. O decís me gano la vida haciendo los títeres. Paso la gorra. De vez en cuando me pagan la función completa. No, flaco. Hoy, solo los giles se mueren, mi amor. Y vos lo eras. La esperabas a la salida del trabajo todos los días, sin hacerte notar, porque ella muy gentilmente te había mandado a la mierda. Ponía pétalos de flores en el zaguán de su casa, los acomodabas para que ella los pisara sin darse cuenta cuando volvía del trabajo. Ibas al mismo café que ella iba y fingías cruzártela por casualidad. Y ni siquiera atinaba a decir una palabra. Ella te miraba con simpatía, es verdad, pero la simpatía que se tiene por el perro del vecino. Hasta aquel mal día que decidiste no contar. ¿Cómo fue que le dijiste? Mariana, yo la veo todos los días. Ni siquiera la toqueaba. Ayer tenía puesto un vestido lunar. Anteayer un pantalón rojo con una polera gris. Y el martes 10 del mes pasado usted fue a bailar con un vestido negro con manchita blanca y zapatillo oscuro. Y a mí se me cortaba la respiración al verlo. Y después de aterrorizarla describiendo el ajuar de un año, agregaste: yo la amo. Hace más de un año que la amo. Nunca le dije nada porque pensé que usted tenía novio. Pero ahora sé que usted no está comprometida. Quiero decirle que nunca me he sentido así. Que me siento como un niño enamorado de su maestra. Que usted es todo para mí. El universo, la galaxia, Mahoma, el pastel de papa, la plantilla del pie plano. Si usted me deja, le hago un hijo. Le pinto la casa, le invito al cine, un pinto, aunque sea déjeme que la acompañe en la mañana al trabajo, o los domingos a la tarde al parque, o los sábados a la noche a tomar una cerveza. Y cuando tu Mariana estaba a punto de gritar, por esa intuición que tienen los pobres bichos como vos, concluiste:
El amor es algo sublime. Yo no le pido nada acá. Solamente que usted sepa que yo le he amado a usted como jamás he amado a nadie. Que yo la soy. Que duermo junto a usted casto como un niño. Que nunca me echo la paja pensando en usted. Y yo, Mariana, durante siglos me echo la paja. Pero usted es demasiado pura para pensarlo encima o debajo mío. Cuando pienso en usted, la pienso dentro mío. Yo me toco y la toco. Toda mi figura está invadida por su ser. Usted es todo. La respiración, el corte del tiempo, el aire. Yo soy loco, Mariana. Ay, flaco. Tu Mariana se levantó de la mesa en silencio. Te miró, te midió y te dio un bofetón que se escuchó hasta Canadá. Llamó a sus amigos que estaban en la otra mesa. Te sacaron del bar. Uno de ellos, el nuevo novio de tu Mariana, 1,95 m, te curtió el cuero a patadas. Todo es puro. Llevarla a pasear de la manito a la plaza, acariciar el hijo que patea la barriga. Comprar un helado. Todo es puro cuando sean así. Una vez a la semana. Una vez al mes por lo menos. Debería haber lugares donde uno va que lo abrace. Lo acurruque. Todos necesitamos algo de ternura. ¿Qué es un adulto? Sino un niño al que se le vino un montón de años encima. Y vos lo eras, flaco. Pero ella no quería saber más nada. No quería verte, no quería oírte. Dijo que le daba asco. Y vos no le podías dar asco. Te derrumbaste. Porque hubieras aceptado la derrota de su amor si ella lo hubiese transformado en amistad. Porque todavía tu pensamiento viajaba por la noche, entraba por la puerta y sentado en la cama le secaba el hilo de saliva que le caía de la boca entreabierta. Y feliz como un niño la mirabas dormir. Le acariciabas el cabello. Le seguías la curva del cuello. Y en puntita de pie te ibas en silencio, sin hacer ruido para no despertarlo, porque no se podía despertar por culpa tuya. Si ella te hubiese amado, hubiese tenido fuerza para seguir con tu quimera, organizando acciones en los barrios, convenciendo a los vecinos para que peleen por una casa mejor, más escuela, gastando la guita que no tenía para programar películas decentes, comprar libros para la biblioteca. Si ella te hubiese amado, hubiera suplido con su amor la deserción de lo otro, la derrota. No querías trabajar más. Te pusiste a chupar, te hinchaste como un sapo. Los pendejos gritaban y le tiraban los títeres por la cabeza. Y la maestra no te quería pagar la función. Te volvió la gastritis, la úlcera. No querías vivir más. Te aferrabas a esa boluda como un náufrago a una balsa. Ella se enteró y por compasión te vino a ver. Pero vos sabías que era piedra lo que la movía. ¿Te sentiste mejor? Te dieron el alta. Y cuando saliste del hospital,
te compraste una cuerda y el traje. Y escribiste una carta insulsa, romántica. No golpeé a nadie, pero había una música, un canto, y yo no lograba escuchar. Yo no he muerto, solo he viajado a escuchar ese canto más de cerca. El que disculpen todo. Siempre fui un desorejado. Tu infancia, tus ideales, tu viejo, tu amor imposible. El horno está encendido y hay viento. Y tus cenizas se volarán al carajo. Vamos, flaco. El equipaje no pesa. Y vos ya diste el paso más importante. Confesarte con vos mismo. Es una formalidad. Pero por lo menos no van a meter tu cuerpo en forma y van a exhibir tu esqueleto en la Facultad de Medicina. ¿Ve? Como no todo es jodido. ¿Ve como todo tiene su lado chistoso? El horno está encendido. Vamos, flaco. Ahí hace calor. ¿No será el calor del corazón? El calor del amor. Pero por lo menos hace calor. Y mientras nos dormimos y nos transformamos en humo, soñamos que es ella la que nos cubre, que es ella la que nos acaricia, que es ella la que nos besa. Lástima abandoneó mi corazón, tu ronca maldición me lleva, tu lágrima de ron me